Èèpà òrìṣà òrìṣà èèpà kọ́ tèmi ní Yèyébòfin Adéọlá Mọ́yege Ọládẹ̀jọ. Mo kí ládéládé, mo kí ìjòyè níjòyè, mo kí gbogbo ojú tó wò mí, gbogbo etí tó ń gbọ́ mi. Mo kí gbogbo àwọn oníṣẹ̀ṣe, àwọn Ọlọ́bàtálá láti orí bàbá wa Ọba Lésùsì, kí bàbá wa Àrẹ̀mọ Bàtálá, His Imperial Majesty Ọba Peter Ìpàdéọlá Ìlúfẹ́milóyè Akínyẹ̀óyè kẹta, tí wọ́n sì jẹ́ Àrẹ̀mọ Bàtálá, tí wọ́n gbà wá lálejò nílùú Ìfọ̀n níbí báyìí. Mo kí gbogbo wa pé èèpọ̀ òrìṣà òrìṣà èèpà. Mo kí gbogbo àwọn onífá àbọrú àbọyè àbọyè bọ ṣíṣe ogbó atọ́ àsúrò ìwòkú. Nǹkan tí a fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa lé lórí lónìí ni Ọbàtálá. Ta ni Ọbàtálá? Ọbàtálá jẹ́ àgbà òrìṣà tó rọ̀ wá láti ìkọ̀lé ọ̀hún wá sí àsálú ayé, tí Ọlọ́run Olódùmarè wọ́n wá fún ìpín kan sí ìpín kejì. Ọbàtálá ó ní orúkọ tá à ń pè é. Àwọn míì á ní òrìṣà ńlá, Ọbàtálá náà là ń pè. Tó bá ní bàbá arúgbó, ọba takuntakun lóde ìwọ̀njé. Tó bá ní ọba àlà, aláṣọ àlà, bàbá aláṣọ funfun, ọba aládé ṣẹ̀ṣẹ̀ fún. Ọbàtálá náà ní lórí. Ọbàtálá jẹ́ ọba, ó tẹ̀wọ̀n wọ̀ wá ni, ó dédé ìwọ̀njé, ó jọba níbẹ̀. Gbogbo ilẹ̀ tí Ọbàtálá tẹ̀ pátápátá ló jẹ ọba. Ní orí Ifẹ̀, Ọbàtálá òrìṣà ńlá. Nílùú Ifọ̀n, òun náà lòrìṣà Olúfọ̀n, Ọbàtálá náà ni ó jẹ ọba. Ní ìlú Èjìgbò, Ògìrìyàn, ọba náà ni. So adé tó gbé wá, adé ṣẹ̀ṣẹ̀ fún ni. Tá bá rí láwùjọ ń sìn, àwọn ọba wa wọ́n ń lo adé ṣẹ̀ṣẹ̀ fún. Adé òrìṣà ni, adé Ọbàtálá ni. So Ọbàtálá báwo la ṣe ń bọ? Ó ní bá ṣe ń bọ. Òun ti yọ báyìí, a gbọ́dọ̀ bọ Ọbàtálá tóun bá ti yọ. Ìdájí kùtù, láàárọ̀ kùtù la máa ń bọ Ọbàtálá. Ìgbà míì a máa tún bọ ní ìrọ̀lẹ́. Ibi tá wà yìí, ìlú Ọbàtálá náà la wà. Ibi báyìí ni Ọbàtálá rọ̀ sí, ilé Ifọ̀n. Lára oríkì Ifọ̀n, wá ní agúnyán tó kò bọ̀ wálé wá bò òòṣà. Ẹ lè yọ Ọbàtálá kúrò nínú ìran Ifọ̀n. Ẹ lè yọ kúrò nínú ìlú ibi tá wà yìí, tó ibi tí òrìṣà jókòó sí ni ìlú Ifọ̀n bí báyìí. Àwọn nǹkan tá fi máa ń bọ, à ń fi aṣọ funfun bọ, torí òrìṣà tó yan nǹkan funfun láàyò ni, kì í gba nǹkan tí ò bá ń ṣe funfun. Ṣẹ̀kẹ̀tẹ̀ a fi ń bọ, ìgbín tó Ọbàtálá fẹ́ràn láti máa mu, omi ìgbín à ń fìgbín gbọ́. Iyán funfun a fi ń bọ, ọbẹ̀ àtẹ́ a fi ń bọ, kì í jẹ iyọ̀, kì í jẹ magí, àwọn nǹkan tó bá ní bí ẹmu, Ọbàtálá kì í mẹ́mu. So ó dẹ̀ dandan fáwa náà ká jẹ́ Ọlọ́bàtálá, ká má dédi ẹmu. So òrìṣà yẹn nǹkan tó fẹ́ràn, bí mo ṣe sọ, òrìṣà funfun ni. Ẹni tó bá máa dọ́dọ̀ ẹ̀, tó bá máa jẹ́ olùsìn tọkàntọkàn, tó jẹ́ Ọlọ́bàtálá, ó gbọ́dọ̀ farabalẹ̀ pẹ̀lú òrìṣà. Òrìṣà yẹn gbogbo tó a bá béèrè, ó máa ń gbàdúrà. Funfun dẹ̀ ló yàn láàyò, inú wa gbọ́dọ̀ mọ́. Ẹ rí nǹkan tí mo wọ̀ funfun, so kò gbọ́dọ̀ sí dúdú níbẹ̀. Bí a ṣe aṣọ tá a wọ̀ òwe ni fún wa. Bí a ṣe aṣọ tá a wọ̀ ìlọ́run wa bó ṣe jẹ́ funfun, bẹ́ẹ̀ náà ni inú wa gbọ́dọ̀ rí. Inú wa gbọ́dọ̀ funfun, ọwọ́ wa gbọ́dọ̀ mọ́, ọkàn wa gbọ́dọ̀ mọ́. Ní ẹni bẹ́ẹ̀ lòrìṣà ń gbọ́ tiẹ̀. So Ọbàtálá ó dẹ̀ jẹ́ bí nísìn, tá bá ní kí ni nǹkan gangan tí Ọbàtálá wá ṣe nínú ayé. Nígbà tá ní òrìṣà ni, ọba sì ni. Kí ni nǹkan tí Ọlọ́run Olódùmarè rán wá ṣe ní ayé? Mọ́rímọ́rí ni, òun ló mọ wá. Tí Ọlọ́run Olódùmarè fi imí sínú ara ẹ̀dá ènìyàn. Tá bá bí ọmọ tuntun lónìí, gbogbo ibi tó máa ń sọ kúlúkúlú yẹn, ibẹ̀ ni Ọlọ́run Olódùmarè fi ẹ̀mí sínú gbogbo ẹ̀dá tí Ọbàtálá dá. Ọbàtálá ló mú ọjọ́ wá sáyé o. Ọjọ́ 4 l'Ọbàtálá mú wá látọ̀dọ̀ Ọlọ́run Olódùmarè. Ọbàtálá mú ọjọ́ kan ó fún Ògún, òun là ń pè ní ọ̀sẹ̀ Ògún. Ọbàtálá ló tún mú ọjọ́ kan wá, ìkejì jẹ́ Jàkúta, òun là ń pè ní ọ̀sẹ̀ Ṣàngó. Ọbàtálá náà ló tún mú ọjọ́ wá fún Ọ̀rúnmìlà, òun náà là ń pè ní ọ̀sẹ̀ Ifá. Ó tún wá mú ọjọ́ kan wá fún ara rẹ̀, òun náà ní ọ̀sẹ̀ Ọbàtálá. Òun la ṣe lónìí nílùú Ifọ̀n. A ṣe ọ̀sẹ̀ Ọbàtálá, ọjọ́ mẹ́rin bẹ́ẹ̀ la máa ń ṣe ọ̀sẹ̀ fún Ọbàtálá. Ọbàtálá ló tún mú àṣẹ wá sáyé. Gbogbo àṣẹ tí à ń lò lórílẹ̀-èdè, Ọbàtálá ló mú wá. Gbogbo àṣẹ ọkọ-táyà, gbogbo àṣẹ láàrin àwọn olùdarí ìlú sí ìlú sí ìjòyè, Ọbàtálá ló mú àṣẹ wá. Ó dáa kí àwọn ọba wa kí wọ́n
súnmọ́ òrìṣà Ọbàtálá. Ọba tó bá fẹ́ ní àṣẹ lẹ́nu tó lọ rẹ kí ó máa sọ̀rọ̀ kó máa ṣe káṣẹ́ dẹ̀ pẹ́ lẹ́nu, òrìṣà tó máa dìmú àdìmú rẹ̀ òun ni Ọbàtálá o, torí pé Ọbàtálá òun ni alábàálàṣẹ, aláṣẹ làbá, àṣẹ rẹ̀ kò gbà lọ́wọ́ ẹnikẹ́ni, ọwọ́ Ọlọ́run Olódùmarè l'Ọbàtálá ti gba àṣẹ rẹ̀ wá sí òde ayé. So gbogbo àbátá bá dá Ọbàtálá ni òrìṣà tó máa mú wá sí ìbùṣẹ. So àwọn nǹkan tó Ọbàtálá tún mú wá fún wa ní ayé, Ọbàtálá ni ọba ìmọ́lẹ̀, Ọbàtálá ló mú ìmọ́lẹ̀ wá sáyé. Ọbàtálá ó máa ń tan ìmọ́lẹ̀ fún yàn. Tó bá jẹ́ olùsìn tọkàntọkàn tó jó ti Ọbàtálá tọkàntọkàn tó dẹ̀ ń sìn tó ń tẹ̀lé, ó máa ń fún yàn ní ìmọ́lẹ̀. Òrìṣà yẹn ẹ lè wo pé kì í yára, ó ní bó ṣe máa ń ṣiṣẹ́ tiẹ̀ sí. So ẹni tó bá jẹ́ olùsìn tó bá jẹ́ ọlọ́bàtálá ó gbọ́dọ̀ ní sùúrù, torí bàbá kì í tètè yára ń ṣe nǹkan, pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ ni mo ń ṣe nǹkan tiẹ̀. T'Ọbàtálá bá dẹ̀ ti ṣe tán láti jẹ́ṣẹ́ láti ṣe nǹkan fún yàn, ó máa ń yára ṣe ni. So kò sí ẹni tó dúró ti Ọbàtálá tó pàdánù, sẹ́ni tó dúró ti Ọbàtálá tínú ẹ̀ mọ́ tí ò kì í rérè nídìí Ọbàtálá. So Ọbàtálá jẹ́ òrìṣà tí gbogbo wa tọ́lọ́run rán sí ìran adúláwọ̀. Nísìn tá bá wo inú ayé ńsìn, oríṣiríṣi ti wà nínú ayé, wọ́n wá fi nǹkan gbà kan lọ lọ́wọ́ wa ni. Kí ló dé táwọn òyìnbó wá sí àárín wa nílùú wa bí tó wá ń ra òrìṣà wa tó ń kó lọ sọ́dọ̀ tiwọn. So nísìn inú mi dùn tá bá wo àwùjọ ńsìn, ìṣẹ̀ṣe tí ń gbáyé lọ, àwọn ọmọ wa ti ń padà wálé. Ọbàtálá ó ti ń pe àwọn èèyàn, àwọn òrìṣà wa gangan ló ń pèèyàn sójú ẹ̀sìn tá wà yìí. So àwọn gan ló ń sìn wá, mélòó gan là ń sìn nínú àwọn òrìṣà wa. So Ọlọ́run Olódùmarè là ń pè látara àwọn òrìṣà wa, níṣẹ́ Ọlọ́run Olódùmarè náà là ń pè látara àwọn òrìṣà wa. So Ọbàtálá ó dùn sìn tíyàn bá farabalẹ̀. So gbogbo ìran adúláwọ̀ náà ló yẹ kó máa sin Ọbàtálá. Àkọ́kọ́ mo sọ ní ìṣáájú, mo ní Ọbàtálá jẹ́ aṣíwájú fún gbogbo àwọn irúnmọlẹ̀. Òun ni orúnmọlẹ̀ àkọ́kọ́ tó kọ́kọ́ dórí ilẹ̀ ayé tó dẹ̀ mú ilẹ̀ wá sáyé. So gbogbo ilẹ̀ pátápátá ni ilẹ̀ òrìṣà. Gbogbo ibi tí Ọbàtálá tẹ̀ pátápátá ni ó ní orúkọ tí wọ́n ń pè. Mo sọ síwájú, tẹ́ bá dé Bàdágìrì l'Ékòó, Dùdúwà ló ń pè. Tó bá ní Dùdúwà, Ọbàtálá náà ni wọ́n ń pè. So gbogbo ibi tí Ọbàtálá dé, kò síbi tí Ọbàtálá ò dé, ó lórúkọ tí wọ́n ń pè ní ibẹ̀ ni. So ó dára gbogbo wa adúláwọ̀ pátá ló yẹ ká máa ṣètò nǹkan tí àwọn baba ńlá wa ṣe ni. Kò sí ìdílé kan tàbí mìíràn tí ẹ̀ ní rí òrìṣà kan tàbí òrìṣà kejì ń bẹ. Ọbàtálá dẹ̀kẹ̀rẹ̀ kò sí ìdílé náà tẹ̀ ní rí Ọbàtálá níbẹ̀. Tábádíkà wò nísìn, àwọn òyìnbó gan lọ́wọ́ tún ṣe àwọn òrìṣà yìí jù, torí òyìnbó ò ṣe é deceive bẹ́ẹ̀ yẹn náà, ò ṣe é tàn. Tí wọ́n bá rí agbára àti ìmísí Ọlọ́run látara àwọn òrìṣà, wọn ò ní máa wá sí ìlú Òṣogbo, wọn ò ní máa wá sí Nàìjíríà láti wá máa gba òrìṣà. Tẹ́ bá dẹ̀ wo ní Brazil, Cuba, káàkiri àgbáyé ayé ń sìn, wọ́n ń ṣe òrìṣà. Kódà ní Brazil, symbol of justice wọn ní kóòtù wọn sìn, ó ṣe Ṣàngó ni wọ́n gbé síta fún wọn tí wọ́n dẹ̀ celebrate, inú wọn dùn. So ọ̀dọ̀ ti wá orísun òrìṣà ní ilẹ̀ adúláwọ̀, ní orísun òrìṣà. So gbogbo wa tájà adúláwọ̀ pátápátá àti gbogbo àgbáyé pátá, gbogbo ọlọ́ba ìjòyè níjòyè, gbogbo wa pátá ló yẹ ká máa júbà fún. So ó máa dára kí gbogbo àwọn ọba tí wọ́n ń lo adé ìṣẹ̀ǹbáyé, adé Ọbàtálá, kí wọ́n máa ṣe ìjúbà fún Ọbàtálá, kó sì máa ṣe ìbà fún Ọbàtálá. So báwo ni a ṣe ń kíra wa àwa ọlọ́bàtálá? A ní èèpà òrìṣà, a ní ẹnu àdá, a ní òrìṣà èèpà. Orúkọ tèmi ni Yèyémòfin Adéọlá Mòyege Ọládẹ̀jọ. Èèpà òrìṣà, òrìṣà èèpà.